szare, burę lub pstrokate. Wszystkie koty za pan brat. Mają drogi swe i płoty. Po prostu koci świat. Po prostu koci świat. Łapy. Myszy po izbie harcują, a one nic. Będę musiał zastawić porządną łapkę. Przecież to nie myszy, nie mogę się mylić. Wszystkie myszy z biurka! Co to za hałasy? No, w szafie i pod ławą. My nic nie wiemy o szafie i ławie. Mamy swoje norki. Przysięgamy na dziurki w serze. Nic nie wiemy. A widzisz, im można wierzyć. Idziemy stąd. Nie ma już dla nas miejsca w tym domu. Koty są najodważniejsze na świecie. Niech no tylko ktoś wpadnie im w pazury to. Nic strasznego. To tylko kret. Zupełnie jak to coś pod ławą i w naszej szafie. Nie widać, a jest. Nasz kuzyn lew jest królem zwierząt. A zimny żbik. A psik. Tygrys żyje w dżungli. Jest wielki i potężny. Wielki i potężny. Nie zna strachu tak jak my. Wszyscy przed nim uciekają. Skrada się jak cień. Nie będziemy już w chałupie łapać myszy, tylko...
dziadku, zamiast myszy ja się złapałam w tę twoją łapkę. Korniki, to one cały czas trzeszczały w izbie. A widzisz, dziadku, łapkę na myszy na środku izby postawiłeś. Koty wygoniłeś, a one nic nie winne. Muszę ich poszukać. Którędy do domu? Chyba tędy. Bonifacy, ja się boję. Może tędy, albo tędy. To my, koty. Uff, chyba że tak. Już myślałam, że to żbik lub inny dziki zwierząt. Czemu siedzicie tu i straszycie? Bo my się zgubili. Wyszliśmy na spacer. Aha, to może pójdziemy razem, bo sama się boję. Bonifacy, jesteście. Miau. Nawet nie podziękowali. Nasze koty wróciły. Nasze koty. Nasze kochane kotki. Skoro już mamy takie poważanie u ludzi i u myszy, to nie ma sensu mieszkać w lesie. Ty zawsze masz rację, Bonifac. Nie ma jak w domu.